Лезги миллетдин алукьнарикай суьгьбетар фидамаз, Шаламар рикӀелай алудна жезвач. Идалай вилик, белки, заз чидин девирда, 70 лагьай йисаралди, кьуьзуь итимрин кӀвачерал шаламар жеди. Ибур гьабурукай я, има дабакьнавай шаламар я, чебни яшлу малдин хаминикай гьазурнава. Ибур илигдин устайри авайди хуьре. Решид халу, Баламир халу, жи Мирес Мазбег буба, ибур авай, абуру шаламар илигдин хсуси устайри авай. Жаван гадаяр катуз векьериз фидамаз, ибур кьезил я лугьуз, катуз алукьдиз. Шаламар алукьди. Шаламарилай кӀаник патавар алчузвайди кӀвачел куьлуьтарин эгъуьнна. И патавни жи хуьре Семендар халу лугьудин са кьуьзуьди авайди, гьада хсуси вичин дезгагь аваз, гьа дезгагьдал хурхазвай ибур. Исин гъаларикай. Демели, девлет патай ина са шейни. Гъал ийизвай чахрадал, чугъуьнай сура а станокдал ихьтин шаламар. Эвел патав алчузвайди кӀвачел. Гъалай патавар жи бубадин патавар я, гила зани и патавар давамарзава лугьуз.